Iti anti-illegal drug campaign iti San Nicolas Ilocos Norte agtultuloy ka ng Rigitinga Gundawa. Yan iti BSP San Nicolas. IFM News. IFM News. Police report. Impakaammo ni Police Captain Sigman Benigno, officer in charge si San Nicolas Municipal Police Station, nga agtultuloy iti kampanyada kontra illegal a droga. Kuna ti hepe nga iti kalabes ket adadagiti natiltiliwda nga aglaklako ti illegal a droga kas iti shabu. May naig iti daytoy ket ti naudi a natililiwda ket iti maysa nga street value individual manipot iti barangay 16 San Marcos San Nicolas Ilocos Norte ano sa dinno ket nakaala da iti upat as siya iti may pagarup a shabu. Imbatan ti hepe adu abulan tinapalabas ket sinipsiputan da daytoy ket idi a nakaala da ti tiyempo ket nakemigda iti nasa o subject ti drug by bus operation. And digitoy ada aramid na most especially detoy may naig pakinagigan ti aktibidad against illegal drugs ket amo timet nga idi nagtukaw tayo apo ket detoy pa iti may nga marching order ni Apo Mayor tayo. Mayor Bingbong Bunuan nga igitan tayo ti operasyon kontra ti illegal nga droga ket isut digitoy ububrayan tayo ita ket tiliwen ti amin nida Apo. Impanawagan ti hepe kadagiti agum ubray ti kastoy nga isardeng da kuman dagiti illegal nga aktibidad da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.